Alah bang gua lakoe teungoh malam. Tidin. Meunan trok geubeudôh peurumoh geuplueng. Geubuka pintoe. Buka pintoe geuteugom ju bak jaroe lakoe geucom. Meunan cap geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong ju dalam. Watée trok dalam sab, tanyoe ngon lakoe ci deungoe. Watée geuwoe lakoe bék tanyong dari pane. Bék tanyong dari pane. Peue cit? Peue ta lôn peugét. Tanyong bak lakoe, peue ta lôn, nyang beutingat malam nyoe, bék tanyong pane. Gara karu, gara-gara tanyong pane. Ya? Bang gua lakoe, pane neuwoe. Soe lakoe, peudawa. Peudawa tah? Peudawa puntông. Jih peudawa dua boh, na peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lé lakoe, geuseuôt peudawa puntông, ngak puntông dawa. Rupanya panyang dawa tang. Peudawa puntông. Bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin, Sidin Bausen. Bausen teuh? Usen ma keuh? Ka phon? Nyang keunan phon karu. Soe phon ma? Mak mama that, gak-gak tatanyong bak droeneuh han kan droe. Nyang keunan phon karu. Bék nyan tanyong, peue ta lôn peugét. Peue ta lôn peugét. Lôn peugét ie, jeuet keu lakoe. Peue ie lôn peugét? Teh tarék. Ih, peurumoh meuhi bangai bacut. Geujak u dapu tinggai geukiban teh tarék. Hantom kudeungoe kèe teh tarék. Palak geumeupeugah teuk teh lam ceriek geuboh taloe meugeuhu teuk ukeue lakoe. Geutanyong lakoe, "Peue ta nyang ka kamoe buet?" Nyang peugah teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum, maka Allah hana lagèe nyan. Meusti lagèe contoh meunoe, tacok sidroe ureueng di Piran Timu tapeugah, geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuen rimba jih nyan dua ni. Droeneuh geuchik nyan. Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui, keupeue geuchik lé? Hana payah re, ya meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap lé. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulèe beujeuet keu beuna imum di rumoh tanyoe, beuna ureueng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureueng malém. Kan mudah lah peutimang ureueng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sinoe contoh. Contoh mendambakan suami yang saleh. Meunoe cerita jih. Neueu na ureueng kan, na rumoh lagèe rumoh bantuan, ka hana rayeuk that. Neueu teulandan peugah keu cerita lahé Nabi nyoe. Na rumoh lagèe rumoh bantuan, rumoh BO Teungku. Hana, tapi rumoh ubeuet, maka Nabi tanyoe BO rumoh. Tapi teubiet su lam babah Nabi, baiti jannati. Baiti jannati. Artinya rumahku sorga. Sorgaku, rumoh Nabi Teungku sapeue tana, hana TV, hana AC dalam. Tapi teubiet su Nabi rumoh geuh lagèe lam syeuruga. Nikmat. Tanyoe rumoh uroe nyoe ubé raya, tapi han tajeuet kheun baiti jannati, payah takheun baiti nari, rumahku nerakaku. Taduek lam rumoh lagèe lam nuraka, ila quwwata la ilaha illallah, siuroe lhèe goe, geuteunak tanyoe siuroe lhèe goe. Itanyoe keunong teunak bak lakoe ka rutin, ka lagèe ureueng jeuet ubat batuk siuroe lhèe goe. Meukeupeu pane syeuruga, rumoh ubé raya, AC na dalam, tapi su-uem mupakè hana pre-pre pakat, lakoe hana ileumèe. Ci meunyoe lakoe hana ileumèe, tanyoe na ileumèe cukup bahagia. Na rumoh meununggu. Watèe mugrib iazan masjid. Hayya 'alas shalah. Lakoe tanyoe ka siap, meuku siap, lakoe ka siap. Hana geujak u meuseujid, kadang jauh, kadang hék geuh, hana geujak meuseujid, tapi di rumoh ka siap. Ka lheueh keunong ija krong, bajèe teulok beulanga, ija krong teulok kaneut. Hana ridak cok andok siôn nyang gleh geulhah bak bahô. Ha, keunong tupi, dak tupi ka tuha bacut ka muboh, ka muboh tutui ka kuneng. Di peurumoh siap. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Gata na taseumayang?" "Lôn seumayang." "Ho teuh?" "Nyoe pat kubék lé neupreh deungon kutui seumayang." Masya Allah, lakoe ka siap. Padahai rumoh hana rayeuk, Teungku, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter, lheueh tapeuduek teumpat éh, hanjeuet buka pintoe. Payah teubiet rot jeundela. Ruangan tamu, Teungku, BO ruangan tamu. Igob ibloe ambal, teuh hana payah ambal, teungku, plastik itam tabloe 6 meter, jeuet peugah WC lom leubeh. Nyan dub rumoh, eungkot seumpét rumoh, tapi bahagia. Watée keuneuk seumayang na lam ruangan tamu, pinah keu kurusi bacut, pinah keu kulkas, lam lungkiek kulkas. Tadong teuk syab, lakoe dong dikeue, peurumoh dong di samping. Aneuk miet teungku, sikan Chevrolet. Ih, biasa meunan geupeugah lé Allah. Tanyoe gasien aneuk miet kok ramé, nyang kaya-kaya teungku aneuk hana ramé, hana patéh. Ci neupareksa ureuëng kaya-kaya, aneuk miet dua boh, rumoh saboh. Nyan jan dua boh, saboh paih, saboh idiot. Ni ulée mah piap-piap na. Iji ureuëng kaya-kaya hana le aneuk. Ayu Ting Ting saboh aneuk. Raffi Ahmad kok kaya, jih kaya, peurumoh kaya, aneuk miet saboh. Mita péng uroe malam, aneuk miet saboh. Itanyoe saboh Chevrolet teungeut uroe malam. Seuntai keudroe teuti, aneuk miet ukuran apa, payah, teuh parabola. Rumoh tanyoe teuti, aneuk miet peunoh trok u dapu aneuk miet. Itamong pancuri teungku syab, itamong pancuri, susah pancuri. Syab geubuka pintoe, plak pana pancuri. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Peue lam ka meujaga ka jula, eh?" Geupike aneuk jih. Nyan duek ramé, aneuk geuturi lé, beutungkan. Masya Allah. Ka? Ya, lakoe cit ni, meunyoe lakoe na agama. Bang geudoe lakoe aneuk miet ka peunoh likot, syab aneuk miet. Na nyang ubit idang sampéng ayah lom, ha, aneuk miet ayah na seumayang. Bang geudoe lakoe, "Allahu Akbar." Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet gua nyang ubit tak, "Allahu Akbar." Tapi api adoi. Ieu lé teuh yah. Di yah ingat ho keunoe ieu kong keudih. Ideh bak sagoe dong, Allahu Akbar. Na nyang beuo lah kawan, tupi singét iji akrong. Bang, bang. Meunan lé teuma, Allahu Akbar, rukuk ni, Allah, ieu teuh yah. Allah, batai keuneuk sujud, kai sujud ni meunan dia, ya Allah. Dah tulak sisi. Ya kan? Meunan le seumayang, masya Allah, peudeuh peurumoh watée, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, sallallahu." Beudôh peurumoh krung batuk lakoe. Bang. Oh, ni. Beutôi lakoe nyang pa aku. Ni peumaah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Bang. Seulama 12 thon ka tanyoe meukeuluwarga, 12 droe ka aneuk miet. Hah? Wah, ya. Hai, apa na doa rezeki tu? Hai, na ureuëng kan nyang ka 40 thon meukawen, hana aneuk meusaboh. Na ureuëng 50 thon geumeukawen, hana aneuk meusaboh. Na nyang sampai maté geuh hana aneuk. Leumah tanyoe 12 thon, 12 droe. Rezeki ngon. Extra jos. Laén puta neupeugah dakwah lah daya tu. Neupeugah masalah kitab, takot meuramah teuh awak nyoe ka jui-jui. Ka keuh meunan-meunan ju dakwah bukan lé. Ka neupeumaah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama 12 thon atau 20 thon ka neumeukawen lapan ka awaknyan. Bang, nyoe pat. Le that keukurangan lôn, Bang. Ka kuteupeue droeneuh hanjeuet neupajoh mamèh, sabé kupeugah mamèh. Nak peugah meulinggai ni. Oh, ujong kan? Geugusuk lé lakoe bak ulèe, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syuru. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté sidroe ureueng inong meureumpok ridha lakoe ureueng inong nyan asoe syuru. Ibeudôh aneuk bayeue, ayah mak ka geuteugom bak teuôt ayah, ibeudôh aneuk miet brum iteugom teuôt yah. Aneuk miet lapan teungku. Lapan awaknyan ulèe saboh-saboh, mandum iteugom jeuet keu sikureueng ulèe. Meutuju ulèe yah saboh. Bèk tinggai ulèe. Ayah, neupeumaah dosa kamoe, ayah. Gèt aneuk meutuwah neuh, aneuk, doa bak lôn gata beusaleh, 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 aneuk beujeuet keu geulantoe Walid, beujeuet keu geulantoe Abi, beujeuet keu geulantoe Abu. Masya Allah. Ya, itu keluarga yang bahagia. Nyang keu meunyoe droe até lah, yang penting tanyoe beuna lagèe nyan. Ya, beuna. Payah nunggu, payah mi, payah that-that. Ya, maka aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe kan le nyang ka karam iman, le nyang ka karam. Lagèe abah buet cerita bunoe. Teungoh mugreb mantong bak lapangan bola. Padahai dayah na lam gampông. Ya, bukai dayah. Meunyoe meunan nyoe penting pendidikan agama. Hadirin yang berbahagia, takeumbali keu cerita Maulud Nabi. Jadi malam nyoe, maka aneuk-aneuk tanyoe nyang na bak dayah nyoe, nyan peugötlah dakwah dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Ha, jadi malam nyoe kon lé menyambut geutanyoe, tapi taperingati Maulid Nabi. Pakon taperingati Maulid Nabi nyoe? Nyoe tanda seunang até geutanyoe keupada Nabi geutanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Cinta keu Nabi. Jadi bukti cinta geutanyoe keupada Nabi. Maka cit kalon keulebihan nyoe cinta keupada Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geucerita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nyan keulebihan cinta keupada Nabi. Makanya mudah-mudahan geutanyoe beurôh lam cerita nyan. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk miet muda jameun. Aneuk miet muda nyan teungku gasien, gasien that-that jih. Tapi di aneuk miet muda nyoe teungku karena cinta jih keu Nabi, asai itamong buleuen Maulud, meunan itamong buleuen Maulud, mulailah ipeugleh droe. Ipeugleh droe meunyoe basa tanyoe ôk ka panyang ikoh ôk, meunyoe ukée kuto ipeugleh ukée teungku, jiuet droe, jiboh minyeuk wangi, nyan bajée gleh sabe-sabe, alheuh nyan seunang that-that jih keu Maulud teungku. Seunang that-that. Meunyoe basa tanyoe nyoe na keulebihan hareuta meukhauri, meusti teukeudi han ék ikhauri lagée tanyoe khauri, paleng kureueng ipakat ngon, meunyoe basa tanyoe pakat ngon jak bak keudè bi ié. Tapi iniet lam até peurayeuk Maulud na nyan ban cinta keu Nabi. Jadi meuthon-thon lagée nyan sabe aneuk muda nyan. Seunang that até jih até buleuen Maulud. Ipeugleh-peugleh droe. Bak saboh watée meumeuninggai até aneuk muda nyan. Watée aneuk muda nyan meuninggai, plak meuninggai, meusidroe tan soe jak teungku. Di ureuëng gampông pih alah geuanggap, aneuk miet muda gasien, aneuk muda hana roh saho, meunyoe basa tanyoe kon ureuëng na péng, meunyoe basa tanyoe meuhonda ata lawét nyoe bék an moto. Hana soe jak, manyét ka titiek inan. Ka titiek manyét ka sikhan uroe. Rupanya watée ka titiek manyét nyan teungku, meugeudeungoe teuk lé ureuëng gampông, meunoe teungku deuh su di langét. Deuh su di langét meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Nyang meunan su di langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh jak mandum gata, hadir olehmu, wasyhadu, yak kalon, yak saksikan olehmu, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su di langét. Di langét su. Ubena ureuëng ahli nanggroe Basarah watée nyan di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuteubiet u luwa bak jalan geudong meugeujingeuk u langét. Mandum kalon u langét, peue kalon teuma hana su sapeue, hana deuh ureuëng su sagai. Meuyo geuteuk. Ubena ureuëng mandum yo pakon su, su i langét. Nyang keujih teuh asai su i langét yo teuh adak hana deuh yo teuh. Hana padé. Meu su geulanteue, na tom deuh geulanteue? Hana. Pung geulanteue. La ilaha illallah. Ya ureuëng. Sebab su i bateuh nyoe, nyoe su i miyueb na ya teuh. Meusti teungoh neuduek nyan na ureuëng toh geunteuet. Prrr, geunteuet. Na tom, la ilaha illallah. Kai toh geunteuet. Nah. Hana. Meunyoe toh geunteuet, prrr, sikat. Lét meu ku. Toh geunteuet lam kawan ramé. Meunyoe geunteuet tajeuet teunak, geulanteue tajeuet teunak. Pakon ureuëng han geujeuet teunak geulanteue pakon? Ya geuitak. Na ureuëng keujadian itak lé geulanteue, teuma pakon geujeuet teunak geunteuet? Gohlom na keujadian ureuëng itak lé geunteuet. Sangkira na ureuëng itak lé geunteuet, han tajeuet teunak lé geunteuet. Pruk geunteuet, la ilaha illallah, la ilaha. Pakon han ka teunak, han tajeuet baroesa sijih itak geunteuet tu. Kan? Rupanya ubena ureuëng geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét. Meuyo geuteuk, watée yo geubeudôh geujak cok aneuk muda bunoe, aneuk muda nyang ka meuninggai bunoe. Geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugaphan, geuseumayang, geutanom. Lheueh geuseumiyueb mandum, eunteuk malam. Rupanya teungku, ubena ureuëng nanggroe Basarah geumeulumpoe. Saban lumpoe mandum ban saboh gampông saban lumpoe. Aneh lumpo nyan, roh lumpo masal nyoe masa nyoe. Saban lumpo, sangkira na ureuëng bloe buntut. Oh, ma mandum keunong. Puta geulumpo, geukalon lam lumpo, aneuëk muda nyan na lam saboh istana nyang cukup lagak. Cukup tari istana, bajée cukup tari, bée cukup wangi, makanan cukup mangat-mangat. Aneuëk muda nyan teuseunyum teukhém-khém. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuëk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuëk muda, bima nalta, ngon peue ka rumpok nyoe hadhil fadilah, keuleubehan nyoe? Peue jeuet kah inoe teumpat lagak that, bajée keu lagak, bée keu cukup mangat, makanan mangat-mangat that? Peue lé keuleubehan kah? Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Bitajammali." "Bita'zimin maulidin Nabi," jaweueb. "Bita'zimin maulidin Nabi." Deungon lôn peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Bitajammali," jaweueb. Jadi, bitajammali bahasa kitab dengan mempercantik diri, bersolek bahasa geutanyoe. Kiban cara? Teutamong buleuen maulud, kusok bajée lagak. Sok bajée lagak, kuboh-boh minyeuk wangi. Engkeu nyan tugaih, tena leubeh harta, kumeuseudeukah, kuniet keu maulud. Maka karena lôn cinta, ilat jih cinta kepada Nabi. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn dalam syuru-, nyan kala. Maka geuteupeue lah lé ureuëng nanggroe Basarah, teunyata ngon sok bajée barô, bak galak cinta keu Nabi nyan, geupeusapat ngon Nabi dalam nya, nyoe keuh hikmah geutanyoe di Aceh, asai maulud neukalon. Sampoe bak gampông geutanyoe padum goe ka maulud. Ci neubayang bak gampông nyoe di Pirak Timu padum goe ka maulud, di meuseujid maulud, di dayah peugét maulud, sampoe meuulang-ulang, ya kan? Meunyoe dua boh, saboh dayah ka keusigoe maulud. Kadang na dayah meulhée boh lam gampông nyoe, sampoe lhée goe peugét maulud demi cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk maulud Nabi nyoe? Ci neukalon keuleubehan Nabi Muhammad lôn peugah abéh, abéh nyoe teuh awak. Jadi, keuleubehan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyoe kon gobnyan, kon gobnyan, kon tuboh gobnyan mantong leubeh. Trok bak nan Nabi leubeh. Nan Nabi Muhammad nyoe nyang geuboh nan Muhammad, peue makna Muhammad? Terpuji. Jadi, nan Nabi nyoe leubeh. Maka nan Nabi nyoe jeuet, adak jeuet ta-usaha geutanyoe di rumoh geutanyoe nangku beuna nan Muhammad saboh lam saboh. Meusti na aneuk miet tanyoe ka ramé-ramé boh nan Muhammad saboh lam kawan. Teukeudi neukhanduri rumoh, meusti khauri, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad saboh untuk pajoh khauri. Keupeue? Keubeureukat. Nyoe ban keuleubehan nan Nabi Muhammad. Maka nan Nabi nyoe hanjeuet ejek-ejek. Aneuk miet hanjeuet kheun-kheun meunoe, kareuna Muhammad bheng tu, geunteut geujeuet kaméng. Hanjeuet kheun. Hanjeuet. Nyan nan Nabi hanjeuet ejek-ejek. Tanyoe takabiasa nyan, hanjeuet lé peugah bak aneuk miet bék ejek-ejek. Ya, meunan. Sifeuet tanyoe meunan ku. Sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh, teuta gob han taejek, teuta droe teuta ejek, Nabi teuta ejek. Meulagu mantong ureuëng Aceh, lagu droe geuejek, lagu gob han. Lagu Ayu Ting Ting, nangku ke mana, ke mana, ke mana, bahasa Aceh, ho, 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 hantom taejek. Dudoe teubiet lagu Ayu Ting Ting, sambal lado, sambal lado, sambal lado, sambal lado belacan, tapi han tau kheun ureuëng Aceh belacan, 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 hana. Tapi meunyoe lagu Aceh diejek, sini beuh, lagu Aceh. Lagu jameun ku. Lagu nyang ka pernah viral jameun. Teuma jameun golom na HP, tapi sampoe unhat mantong ék tadeungoe lagu nyan. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Eh, ni aja. Ha, ni, teuh lagu droe teuh dia aja. Putéh kuneng ék kaméng. Hantom tadeungoe ék kaméng putéh kuneng. Meujampu mirah. Eh, ni berat laju-laju. Maka hanjeuet ejek-ejek nyang nyan hom keu ka ejek, tapi bék taejek cit. Meunyoe meunan nyang leubeh parah bak taejek nan Nabi Muhammad, dosa ti tamong nuraka han meureumpok syafaat. Sineuk lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Nyoe nan, hana kon Nabi Muhammad nan. Nabi nyang peurtama neupeugah lé Allah pun Nabi droeneuh, na teuingat mantong? Nabi Nabi Adam, ci neukalon lôn peugah keu ceurita Nabi Adam beuh, nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Nabi Adam nangku watée lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa. Tinggai dalam syuruga dua nyoe. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, Allah neukheun bak malaikat. Dua goe teuk ka hana lé jantong ngon goe. Jadi, sang lagée ceurita bunoe ureuëng jantongan bak keucilakaan ipeuduek. Ka. Hai, itu ni peutah power. Ci neudeungoe lôn meupeugah. Watée nyan Allah Taala neupeugah bak malaikat, "Ya malaikat, fasjudu li Adama." Sujud kepada Nabi, ubena malaikat geusujud keu Nabi Adam. Illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin, maka Iblis termasuk daripada golongan makhluk yang kufur. Watée Iblis han tem sujud, Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, pakon han ka sujud keu Nabi Adam?" Nan teupeue jaweueb lé Iblis, "Adam neupeugét bak tanoh, ya Allah, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam, keupeue kuwak sujud keu Nabi Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia daripada Nabi Adam. Ngon wab nyan geukutok lé Allah. Nyoe keu jeuet, nyoe keu sifeuet nyoe, Teungku, nyang hana gadôh bak tanyoe. Tanyoe tamiliki sifeuet Iblis. Rupanya Iblis ikheun leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam. Artinya merasa diri lebih mulia. Artinya geutanyoe udeb lam donya nyoe meunyoe merasa droe teuh leubeh mulia daripada gob laén, nyan kana sifeuet Iblis bak tanyoe. Beurangkasoe teuh. Boh kamoe teungku-teungku pih. Ya, merasa diri lebih mulia daripada orang lah, maka bak tanyoe beuna sifeuet tawadhu, merasa rendah diri, han geubi leubeh merasa leubeh mulia daripada orang lain. Ka? Rupanya Allah neukheun bak Iblis, "Iblis, meunyoe meunan kah han ka tem sujud keu Nabi Adam, mulai saat nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Geukutok lé Allah. Maka nyoe keuh nyang sabe-sabe tanyoe tabeurlindung bak Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan nyang keunong kutok, nyang ka geukutok lé Allah. Watée geukutok lé Allah Taala Iblis, Teungku, diklik Iblis rab beukah langét. Raya that-that iklik-iklik. Iblis na padum-padum boh teumpat nyang iklik raya that-that. Nyang peurtama watée geukutok lé Allah, watée geupeulahé Nabi Muhammad, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Nyoe cukup raya iklik Iblis. Iblis han jeuet deungoe Fatihah. Iblis han jeuet deungoe Fatihah. Sabab pakon? Al-Quran 30 juz mandum muwoe keu Fatihah. Tapi na ureuëng uroe nyoe peugah, lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Iblis jih. Hai lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Pat cit neukheun Fatihah lam WC? Ka? Maka watée nyan neukheun lé Allah, kah kukutok, ubé raya iklik Iblis. Maka watée nyan, watée geukutok nyan, tingat Iblis, geukutok lom lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan Nabi Adam nyan kiban cara beugeukutok cit lé Allah. Nyan Iblis. Rupanya Iblis watée jih keunong kutok, beugeukutok gob. Watée ka meuramah droe, beumeuramah gob. Nyan sifeuet Iblis. Meunyoe meunan ureuëng nyang galak beumeuramah gob, Iblis. Nan tu'oh contoh. Agen sabu-sabu awak piep ganja, nyoe droe mantong beutamong peunjara peue beutamong gob-gob? Beutamong gob, maka jih jak bagi rata pakai gob. Beumeutamong teudrop jih kon jih mantong beumeuramah gob-gob. Iblis jih, ya. Sebab sifeuet Iblis, Teungku, Iblis nyan, meunyoe tato Iblis kan, nyoe bahasa geutanyoe na bahasa laén, hantu, jin nyan kan, nyan saboh rombongan ni. Awaknyan, udeb awaknyan geukutok lé Allah, dan Allah ka lheueh geujanji cit nuraka. Ubena hantu beulau nyan ka jiteupeue droe nuraka teumpat. Maka sampai lakée idin bak Allah, "Ya Allah, meunyoe kamoe asoe nuraka, neubi idin keu lôn, ya Allah, umu kubeupanyang. Lôn bék maté-maté sampai kiamat, ya Allah, barô neupeumaté lôn. Alheuh nyan beuék kupakat ureuëng-ureuëng laén lam nuraka." Nyang keujeuet tugaih Iblih nyan lagée nyan. Droe ka nuraka, beuitamong gob lam nuraka. Meunyoe bahasa ureuëng beuet, jahé. jahé, jahé murakkab. Droe jahé beujahé gob. Nyang keujeuet Iblih meunoe sifeuet Iblih. Contoh nyang mangat bèk tapeugah keu Iblih, kadang payah that muphom, burông na. Na tom neudeungoe nan burông? Ibu tahu burung, Bu? Kan cicém, burông. Burông puta, kuntilanak. Ya kan? Keunan burông poncong. Ya, meusti contoh poncong dan peugah. Nyan poncong nyan udép nyan na seunang, Bu. Pakon na seunang? Sebab jih ka jiteupeue droe jatah nuraka. Tinggai pih bak teumpat hana gak jih. Burông nyan hantu-hantu tinggai bak teumpat jih kuto-kuto tinggai. Maka bak tanyoe kan meusti teukeudi na kaméng maté, binatang-binatang maté, bangké, nyang geubi toh ié ateueh nyan. Pakon na hantu nyan, jén-jén ipajoh nyan. Bak leubeueng han geubi toh ié. Ha, leubeh-leubeh malam-malam nyan awaknyan keunan meusapat. Syok tabeudôh tanyoe, dia kok galak teuma, uma na leumo maté, ateueh leumo tasuek leue brung baju. Ya kan? Awaknyan inan teungoh khanduri ku. Ibeudôh icukéh teuga ka keumong LPG nam peucah beudôh. Bukai lé. Hana muho ka iplueng cerita saboh. Ka keuneuk talakée meu'ah bak Walid. Bukai lé. Atan lam dayah. Nyang lôn keumeung peugah, nyan kalon awaknyan tinggai bak jrat. Burông kon bak jrat tinggai. Kah na teumpat hana gok nyang sibak meunyoe bak saat nyoe bak bangké dum tinggai kan. Walaupun manusia ka hana kira bangké kan, meusti tapeugah kan. Tapi kon bangké manusia nan bèe hana mangat inan tinggai. Ci neueu burông nyoe Teungku. Nyoe akai burông nyoe. Ci neueu na akai nyan bak tanyoe peue hana. Burông nyoe jih hana seunang, Teungku, maka ijak mantong igrôp-grôp, ka igrôp-grôp ijak burông. Igrôp-grôp hana seunang jih, jih ka na balot. Grôp-grôp, grôp-grôp. Watée ijak bak rumoh tanyoe puta tugaih jih, itok-tok pintoe. Hana ikheun assalamualaikum jih, pane assalamualaikum. Maka ijak tok-tok sagai. Beudôh tanyoe ureuëng po rumoh buka pintoe. Jingeuk u luwa. Hana ureuëng. Soe lé? Soe? Beudôh cok, tôp pintoe. Lheueh tôp pintoe tamong, siat tok-tok lom. Buka lé lom. Soe lé? Bèk mayang hai. Soe nyoe? Ha, dah. Han ka tamong nyoe. Ngunci pintoe lom. Ijak lom, lom, lom. Bak tabuka teuka di ureuëng, tabuka malam. Idong ju bak babah pintoe. Ha! Watée lheueh bri dah. Ha! Tiga kan? Nyan itanyoe kiban lam rumoh. Oh, itanyoe kon ka taklik. Ha, watée ka taklik itanyoe, burông puta. Nyoe iklik, ikhém. Nyoe cukôp seunang até burông. Pakon ka taklik tanyoe. Rupanya burông teuh taklik tanyoe ikhém jih. Nyang keujeuet na akai nyan bak tanyoe. Teuh ka susah gob teukhém tanyoe burông jih. Gob bloe moto tanyoe hana seunang. Di bloe moto bak deh. Peupéng paih that ya. Ka tapeugah gob péng paih that. Ci neubayang, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ka cukôp bangai ureuëng peugah. Peupéng paih that ya. Untung hana geuteuôt paih ku ba péng, mah pane ibi. Meunan geujak meurunoe moto bak gatra, blum lalu. Nyang geugeusuk dadak cak li. Burông kan. Ha, ni. Nyang keujeuet le sifeuet hantu na bak tanyoe. Teuma hana sadar geutanyoe. Ha, ka. Meunyoe meunan burông nyan hantu iblih nyan geukutok lé Allah. Watée geukutok tinggai, geukutok lom cit gara-gara Nabi Adam. Nyoe Nabi Adam nyoe beumeuramah kiban cara. Maka yak lom tu, ilom pota na nyang jeuet keu salah Nabi Adam. Rupanya Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju makanan nyang na lam syeuruga mandum ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak, nyoe boh kayée nyoe bék pajoh." Hana geupeugah nan peue boh lé Allah Taala. "Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh gét, ya Allah." Teuingat Iblih, "Nya, nyoe han geubi pajoh, nyoe hinoe beumeuramah Nabi Adam." Nah, ibeudôh Iblih ijak aju jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, beukapajoh nyan, beukapatéh lôn, beukapajoh. Meunyoe kapajoh kah nyan boh kayée nyan boh kayée khuldi nyang boh nan Iblih. Meunyoe kapajoh khuldi kekal, tapi meunyoe han kapajoh kah geupeuteubiet lé Allah." Nyan ibalek lé Iblih. Padahai Allah Taala geupeugah, "Meunyoe kapajoh kupeuteubiet, meunyoe han kapajoh tinggai." Tapi Iblih ibalek fakta. Nyang keujeuet tukang balek-balek fakta, Iblih cit. Cit ka meunan akai Iblih. Iwalek meunoe peugah teutrok keudeh meudeh ipeugah. Iwalek geupeugah hana geunong péng tahunan, ipeugah bak gob pane na péng tahunan kok meuhai na. Ni akai Iblih. That na Iblih limpap ya. Rupanya kan? Ka neueu lom. Sehingga rupanya ka keuh neupajoh lé Nabi Adam. Ka hareuet pajoh. Watée ka neupajoh lé Nabi Adam kayée rayu cukôp seunang até Iblih. Ka meuramah Nabi Adam. Nabi Adam teusut pakaian syeuruga, kulah kama bak ulée reuet bandua teulheuet. Meumalée até Nabi Adam, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat. Tapi hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét Peubuet dodoi droen. Dodoi keupeue Allah peugöt kak ni bijéh peugah. Cit deungoe lé. Meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugöt donya. Watée neupeugöt donya, neupeutreun lah Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe u donya. Watée neupeutreun, neupeupisah lé Allah. Nabi Adam neutiek bak sagoe donya blah radeh sampoe uroe nyoe iboh nan India. Siti Hawa ideh bak sagoe donya blah radeh, geuboh nan Jeddah. Sebenarnya Jiddah, Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan, nek neung manusia. Nyang meunyoe na jak u Jeddah, na ipageue teuk manyang, ipageue lagée stadion bola, na kubu Siti Hawa inan. Rupanya Iblih geupeutreun cit lé Allah. Watée geupeutreun Iblih neuku nan tuho ijak Iblih phon? U laôt. Pane jak u meuseujid? Iblih pane jak u meuseujid? Nyang keujeuet teuh tayue jak lakoe neuhai keu azan ini jak keu dia. Nyan sang jih jih, karu salah. Karu meucok buku nikah keunan itu. Ka? Ha, sebab jih meunoe tanyoe meunurot teumpat ku. Udeb tanyoe meunurot teumpat. Contoh, meusti tadrop eungkot saboh syab, tadrop eungkot lam ié, teungku tapeuteungoh u darat, geurubong-geurubong, geurubong-geurubong meulawai darat. Neucok eungkot nyan neuseumpom lom lam ié. Eunteuk trok lam ié susah peue seunang? Seunang, pakon seunang? Karena ié teumpat eungkot. Ya kan? Ié teumpat eungkot. Ha, neubeudôh di pirak timu teungku. Nyang nyoe contoh, tagunci ubena rumoh mandum, tagunci rumoh, tapeuhah meuseujid. Tabeudôh talét teuk bui. Talét bui ban saboh gampông, talét bui tapulop keunan meuseujid. Ilop? Han bui teutak uteuen imita lam paya geurubong-geurubong jigrob laju keu masalah maté hom pokok jih jih lam uteuen. Pakon? Karena bui teumpat jih uteuen. Maka meunurot teumpat ku, ureueng nyang galak jak meuseujid mutatham pi geujak geuh nyan. Geujak meuseujid, tapi ureueng han tem jak meuseujid, taba meuseujid teungku lurok geuh. Kan teumpat geuh. Keujeuet lakoe-lakoe droeneuh teuh jak meuseujid han geutem jak ubah hana mangat badan, nyan mungken uteuen teumpat. Bukai lah ka peubuet keunan lom. Kai kutakot lôn kupeugah nyoe kuteumé ya keunan ya. Ka? Bèk tapeupanyang ranan meuramah teuh. Keunoe tapeuhisa bak thot. Hok ka trok nyoe cerita Iblih. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya ijak u laôt. Peubuet Iblih u laôt, jak peugah bak eungkôt. Nyan, tiep teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian." Nabi Adam jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bai deungoe ku rata jak peugah. Peugah bak eungkôt laén curang curu, curang curu, jak peugah ju uma Nabi Adam, Nabi Adam. Jak peugah keusalahan Nabi Adam. Neukalon lé Allah, oh, meunoe eungkôt nyoe. Neubeudôh Allah Taala meunyoe basa tanyoe dicok eungkôt, neupinah teuh lidah, geutarek lidah mandum nyang na bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah eungkôt. Ya kan? Binatang laén mandum na lidah, uleue teungku cukup bahaya, lidah meucabeueng panyang lom. Kaméng ubé raya lidah, leumo ubé raya lidah, keubeue ubé silop swallow lidah. Eungkôt hana lidah teungku. Hana patéh singoh beungoh ci neupreh mugée, teuh tamong mugée eungkôt neukheun, "Eh, kabi surée saboh nyang na lidah." Dole mugée, empat surée, empat lidah kée neucok. Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah bak eungkôt. Keupeue geutarek lidah? Bék panyang-panyang lé peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan rupanya, nyang keujeuet peue tanda nyan. Ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, nyang galak meuupat keu gob, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat nyang peugah keusalahan ureuëng laén. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée bôk watée manoe droeneuh. Oh, watée maté, watée maté geupeukreueh lidah, nyan nyang yo teuh. Maka ka na ikheun bak lagu paléh-paléh uleue beunteung, ya kan? Ah, watée nyang teumasok di antaranya geucabot iman, geupeukreueh lidah watée maté. Watée maté yo teuh. Teuh keuneuk maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok mah kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Geutôi Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka jadi maté mah. Ni kée, onda-onda gok pakai. Kée ku nak woe, ku nak geumeukoh." Nyang yo tu nyan. Nyan, kalau buka, rupanya Nabi Allah Adam meunan treun u donya, ka ilée putôh cerita Iblih, muwoe keu Nabi Adam. Nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad, jadi neupeugah. Di Nabi Adam, meunan treun u donya Teungku, mo sabe-sabe, bahasa Pidie mo, bahasa tanyoe klik. Un, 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 klik Nabi Adam, sabe-sabe klik. Dum na treb geuklik. Kon sithon dua thon, malah na nyang peugah karab bée 300 thon, klik sabe. Tingat keu desya masalah pajoh boh khuldi. Maka ie mata Nabi Adam itreun ka lagée laôt Teungku. Ka lagée laôt geutak jai ka ie mata, ka meureutoh thon geuklik. Rupanya watée geupeugét binatang, Tuhan ibeudôh binatang, jak jieb ie mata nyan. Jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam, cukôp mangat Teungku. Ipeugah bak ngon ie binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lom Nabi Adam, "Oh, ka lom binatang nyoe ka ijép lôn lom." Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka diijép lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon diijép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Leubeh leuzat di sisiku." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Ci neudeungoe, lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang paleng gét sigoe tok iteubiet, lheueh iteubiet sigoe nyan, lheueh iteubiet lé sampoe kiamat. Meunyoe na lheueh kiamat, meunyoe na iteubiet lom, meunyoe na. Tapi sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie nyang paleng gét? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Na ureuëng watée lheueh geumuprang, watée nyan ka abéh grah ureuëng hana ie, di Arab payah that na ie. Nabi tanyoe neupeugét jaroe meunoe, watée neupeugét jaroe, rak jaroe Nabi teubiet ie, meucrok-crok ie teubiet. Ubena ureuëng meurungkho-rungkho jieb mandum puas. Nyan kheueh ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyan di ateueh ie mutlak, hana teupeue boh nan ie. Nyan ie nyang paleng gét. Pakon sigoe tok iteubiet, nyang keu nyan iteubiet sigoe tok, alheuh nyan hana iteubiet lé, Nabi pih ka hana lé, pane iteubiet. Ha, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat, kadang nyang keu watée bangkét singoh lom ka. Ha, itu nyang peurtama, ie nyang paleng gét. Nyang keudua, ie nyang paleng gét nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi teuh cit, Nabi Ismail, ie mon Zamzam nyan lheueh teubiet phon hana ipiôh-piôh, hana sampoe kiamat hana ipiôh, nyan pih gawat lom. Hana meujantho Teungku. Khueng barangkapat jeuet khueng, ie mon Zamzam hana abéh Teungku. Meujuta manusia diangkot, dijieb, ipuwoe u nanggroe, nyan luar biasa. Keulebihan ie mon Zamzam, ék peuubat segala peunyakét. Tapi nyang luar biasa bak ie mon Zamzam geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb, ék ipeuseulamat iman. Ya. Jadi meunyoe seuréng tajieb ie mon Zamzam, seulamat iman. Nyang keu kiban cara beuteumeung jieb, tajak keudeh. Tajak keudeh u Arab baru teumeung jieb. Ma meunyoe inoe di Perak teumeung ka keu iman boh payah tajak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhée, ie nyang paleng gét lam donya nyoe na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Nyan na di Perak Timu dan na lam gampông nyoe, tapi payah bak iteubiet. Pat Teungku, ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Teuingat keupada desya, watée teuingat keu desya, brok-brok ie mata nyan. Ie mata nyan ék ipeulon apui, tapi payah bak iteubiet. Payah, hana patéh ci neuwoe u rumoh eunteuk, trok u rumoh peulon lampu 15 menit, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe, teuingat keu desya, kon teuklik teukhém teuh. Mantong ingat roh, ha, ha, ha. Geutanyoe lé mak namiet, pakon teukhém, puan teukhém. Ku teuingat, ku kana watée tameucewek dua nyang kulét gata rek kée lam lueng. Geutanyoe lé mak, teukhém ku roh nyan watée droeneuh teuduek lam ék leumo lom. Ha, teuingat keu desya kon teuklik teukhém. Pacai teubiet mai mata. Beuteuingat keu desya beurok ie mata, payah ata nyan, maka payah ék peulon apui nuraka. Contoh, sidroe ureueng inong di Perak Timu nyoe, ya, geuduek malam, si malam, malam Jumat, malam Nisfu Syakban, malam Asyura, atau malam uroe raya. Malam uroe raya, taduek 15 menit tameungadu bak Allah, tameulapor bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Yoh gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Bak watée nyan kujak kuliah, ya Allah. Di Bukét Rata lôn teumawé. Jak poh 2 woe siteungoh 7, ya Allah, hana kuseumayang asa. Até keuneuk seumayang asa, ya Allah. Pakai pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, traktir. Oh, Tuhan. Watèe gadih-gadih ku, ya Allah, hana kujak beuet gara-gara kujak kuliah. Tarku ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Ikei kupike tinggai seumayang mantong dosa rayeuk. Gara-gara bak kujak kuliah hana kujak beuet lé, ya Allah. Oh Tuhan. Watèe kujak kuliah, watèe nyan gadih-gadih ku hana kutôp ulèe, ya Allah, bak ôk kurebonding. Ilôn peue-peue nyang ipeulaku lé gob, kupeulaku ilôn, ya Allah. Igob iboh kawat iga, lôn kuboh kawat iga. 5 juta kuboh kawat iga, ya Allah. Ilôn 5 juta kubloe kawat, kupageue abah ayah lôn, 5 juta kubloe kawat, kupageue lampôh. Oh, Tuhan. Yoh gadih-gadih ku jameun kutok teuleue geutat-geutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah cukôp geutat kutok, ya Allah, ukuran keutat, ileue kutok geunteut, hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan, meusambông-sambông dosa lôn, ya Allah. Dosa ngon ureueng syik ku, ya Allah, hai kukira. Meutamah lom ku meukawen, ya Allah, dosa ngon lakoe. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan teupeue lé beuternak? Teumeunak. Maka peue takheun beuternak? Karena kala. Lagèe ureueng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe kala geukheun beuternak ayam. Meusi lakoe sigoe tateunak nyalit man jak lé. Nyan teunak geuh, mana pre-pre tiep uroe. Beuternak lakoe bangai, tinggi-inggi, idiot. Keu lakoe, mi lakoe pih seungab, dak meudeh keu geusoe tiga. Ka kateupeue kèe bangai, keupeue katem brat kah bangai. Maka watèe tameungadu meunan bak Allah, siap tameungadu, "Ya Allah, lôn ureueng nyang meulabô ngon desya, ya Allah, bram rôh ie mata." Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watèe geutampong lé malaikat, singoh watèe tamong nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek ateueh ureueng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan keuh ie mata nyan ék peuleuen apui nura, ie mata umat Muhammad nyang tinggai keu desya. Tapi na ureueng pirak timu lagèe. Pat takeuwöb. Itanyoe na cit nyang geuklik sampai geucik-geucik payah jak u rumoh geuh. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik geudenden. Lakoe paléh. Lakoe paléh taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyang rô nyan teugeukok lé malaikat, teugeupeureuk keudeh lam nuraka, lagèe geupeureuk Pertamax droeneuh. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Apui nyang keuneuk maté lôn lom. Apui nyang keuneuk lôn hu keulai. Ya, maka payah. Maka lhèe boh ie nyang luar biasa. Nyang pertama ie teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie teubiet bak gaki Nabi, nyang keulhèe ie teubiet bak mata umat Nabi. Teuingat keu dau. Lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya. Nabi Allah Adam geuklik sabe-sabe karab 300 thon, baru teuingat Nabi Adam. Eh, Siti Hawa ho. Nyan, karab 300 thon di donya, baru teuingat keu Siti, beudôh Nabi Allah Adam meugeujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuba geujak. Maraya geusu, Nabi Adam raya, tapak geuraya, su pih raya. Geujak aju, ho geu u barat. U barat keu keudeh. Menurut informasi, dak nyoe ka lewat Bayu. Ha? Kiban? PRBT? Sot mari watèe. Ha? Minta lepas kecil. Macam mana kalau na? Bèk na teumanyong bak dakwah, haleue dakwah. Ji deungoe mantong, bèk tanyong-tanyong, meunyoe peureulèe geuneuk teumanyong, geuundang Abdus Somad. Abdus Somad dakwah 60 menit, nyan teumanyong ju. Peue-peue nyang tanyong, jaweueb Abdus Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, cok mé-mé keudroe lôn woe. Ai tamubuet. Nyang masalah ngon huköm na wali, Pak. Lôn tugaih peugah sagai. Masalah meucucok hom peudepan ureuëng nyoe. Nyoe teungoh geujak. Pokok jih droeneuh neuéh ju lé, enteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Neubeudôh Nabi Adam neujak, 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 akhirnya troklah u kota Mekah. Watée trok u Mekah teungku neukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Maka neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Adam nyoe basa nyoe meunyoe taék ateueh bukét ka mudah takalon ureuëng di miyueb. Ék Nabi Adam jak dong ateueh bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," meunyoe basa tanyoe, "Oh Tuhan, neupeurumpok lôn ya Allah ngon dara barô lôn ya Allah, neupeurumpok ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa deh. Nyan maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan meunyoe na neujak wajéb atau umrah, iba droeneuh bak bukét nyan Jabal Rahmah nyan. Na tugu wateuh bukét nyan raya tugu. Jadi lôn tuan ureuëng jih, watée jak, phon-phon tajak. Wan troh keunan plueng laju, plueng, plueng ju, ya, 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 plueng ju, ureuëng plueng nyan. Ilôn tuan roh rak likot, karena lam padang luwah meunan, na bukét rak déh lôn ék. Padahai teududoe 2016 lôn tuan jak umrah, lôn kalon teuh rak keu na reunyeun rupanya agak teumén ku. I kamoe awai roh meu-ék rak likot rak neubatée deh, ék ju lingkeu ju ék, ék neubatée nyan. Lôn kalon pamflet itu peuduek saboh inan, ituléh meunyoe basa tanyoe meunoe, "Jangan corat-coret." Bék cice-cice hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée trok wateuh taeu teuh bak tugu, ka peunoh ice teungku. Iba seupidol ureuëng, hana seupidol ipeusiwa, trok keunan ijok keunan untik lakée péng ku meuhai. Awak-awak Pakistan macam dua awak India. Tuléh teuh, puta geutuléh lé ureuëng, tuléh nan jodoh. Di ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak basa Inggréh, basa Inggréh tuléh, awak Arab tuléh, awak Indonesia tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuah hana lôn tuléh. Pakon hana lôn jeuet tuléh? Sebab igoe tuléh nan jodoh, nan gulu muda lôn rot tuléh di jodoh gob, rot keulong meugeubuk teuh lôn ngon gob. Pai nyang pakai nyan. Padahai nyang geuyue nyan kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa, ya, meunan. Maka ureuëng lé tuléh-tuléh nyan ka duek na lam lukét anu batée, ya, teuglé, ya. Nyan duek bak anu batée beubirayan ku, duek bak sagoe batée meudoa. Nyan meunoe cara meudoa ku, nyan ka lôn prediksi pasti meunan doa ku. Aneuk miet muda ipurte dong bak jalan, ikeurih neu nyang wawa tuboh. Nyan meunoe meudoa ku, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, baik lah nyoe tah gadih nyoe. Hati layu mandum dia dak. Hai nyang ka limong boh aneuk pi teubai beudak geuh nyan, aneuk gadih pat taturi lom. Meunyoe bak Facebook ru takonfirmasi baga-baga. Taeu langsung la ilaha illallah, ka ngon tronton lagèe. Bukai lé pupuk ka keunan. Nyan aneuk gadih nyang kutrok keunan ni meudoa cit, meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Ya, ya, nyang kana peurumoh, nyang kana cuco-cuco. Nyan teutrok keunan meudoa cit. Mampu lakèe nangku, lakèe jodoh. Makanan nangku, lakèe tamah. Nyang geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bèk ôk baca. Bèk deungoe lé peurumoh geuh. Geuduek ju ikeue meudoa teuk geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Gèt kheun peurumoh. Nah, tameudoa. Ya Ilahi, geuh nyan lateh meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng pirak timu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Geuseuôt peurumoh geulikot, "Amin." Di peurumoh hana geuteupeue doa lakoe geuh, sangkira geuteupeue ngon batèe bak ulèe khok ma nyang ka doa lé geuh. Rupanya di peurumoh lé kheun amin nyan na doa pribadi cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ni malaikat kheun meunoe ka lheueh geuteupeue amin nyan ka laén lam doa, kuantok ngon lakoe keu bandua, ka biasa lé. Rupanya, ho ka trok dah cerita. Nabi Adam ka deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa di dunia pertama kali setelah neupeutreun dalam syuruga. Nyoe bèk lé, nyoe ka habéh cerita menyangkut ngon Nabi Muhammad, bèk udeb. Rupanya Teungku meunan meureumpok ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak lé. Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kabarokon? Hana geutanyong, pakon? Sabab citok dua geuh sagai. Hana ureueng laén peugah tanyong. Hana keu lagu pih. Padahai ka lhèe reutôh thôn hana meureumpok. Sangkira tanyoe Teungku cit ka roh teubiet su teusikrek. Meusti sangkira tanyoe ka 300 thôn meureumpok. Pasti roh takheun meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali, Droeneuh tadeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha, teunang. Lagu pungo. Hana padeh. Pakon lagu pungo? Tanyoe tadeungoe irama, hana tasimak makna. Lagèe tanyoe deungoe ureueng beuet, hana tadeungoe makna pota nyang ibaca, tadeungoe irama. Ci deungoe ureueng beuet meunoe beuh. Putai keu na. Kata kau kaji dia. Padahai meuikheun dah ya. Kaun, itanyoe meunan cit lagu nyan hana tasimak makna. Nyang keujeuet maka simak beugöt. Ya, tasimak pota. Ci neukalon beuh simak lagu bèk tadeungoe irama. Meunyoe tadeungoe irama geuh, ci neu lôn ulang bak that pun nyan lagu pungo pakon. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Ya, ci neu beuh tabu makna. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Aceh, andai kata watèe jeuet tatrét bak thot. Nyoe meunan? Ya, ci neu beuh. Meusti watèe jeuet tatrét bak thot, nyoe lakèe meu'ah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 50, 60. Meusti watèe jeuet tatrét lom. Meunyoe tatrét lom, tanyoe umu ka 60, tatrét u likot, kan payah sôk pampers lom. Man geutanyoe nyang tuha sôk pampers tema trét. Nyang manyak-manyak tema trét ho jak. Keudéh bak thot payah ilop. Maka lagu pungo. Di Nabi Adam ngon Siti Hawa tem meureumpok hana kheun lagu, peucit teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang meubulèe dan bui beudôh. Rupanya, tameusu ka lhèe buleuen ka. Meusu sabe-sabe tiep-tiep malam meusu. Bukai lé, nyang peureulèe peugah, "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kamoe ureueng nyang. Nyan, Nabi Adam bak babah "Rabbana zalamna." Di Nabi Yunus, watèe jiôt lé eungkôt lam pruet eungkôt. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, hana Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin, sesungguhnya aku termasuk orang yang zalim. Nabi Yunus peugah droe zalim, Nabi Adam peugah droe zalim. Hi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana pre-pre malam, hana pre-pre watèe bak babah astaghfirullahal azim. Na nyang peugah 70 goe simalam, na nyang peugah 100 goe. Istighfar Nabi lakèe amphon bak Allah. Padahai ureueng nyoe mandum cit ka ureueng meudosa, tapi peugah droe meudosa. Nyoe nyang luar biasa. Hana ureueng hana salah peugah droe salah. Geutanyoe meubalek, geutanyoe cukôp le salah peugah droe beutôi. Ya, inan salah deh. Sangkira meupeugah-peugah droe salah deungku cukôp göt donya nyoe. Hana padé. Bék peugah-peugah salah. I teungku peugah, lôn peugah salah. I ureuëng laén pih hana peugah salah teungku, kamoe je salah teungku. Kamoe salah Walid hai. Geuseuôt lé Walid, pane droeneuh salah. Lôn kon Walid, kamoe salah. Meupeugah-peugah droe salah. Ci neueu beuh, rumoh tangga tanyoe aman meunyoe peugah droe salah. Bék lé na deungoe mantong beuh teuk. Beudôh lakoe geuwoe teungoh malam. Nyoe adak hana deuh lé keunan hana peue-peue. Keunoe neueu, pane na keunan hana asli, keunoe ata asli. Inoe até kana asli nyang fotokopi galak, hana cukup murah ureuëng. Ka. Patôt keu ureuëng singét keudeh geu sabe. Ci neueu meunyoe treb peugah droe salah, ban geuwoe lakoe teungoh malam. Tidin. Meunan troh geubeudôh peurumoh geuplueng. Buka pintoe. Buka pintoe geuteugom ju bak jaroe lakoe geucom. Meunan cap geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong ju dalam. Watée trok dalam sab, tanyoe ngon lakoe ci deungoe. Watée geuwoe lakoe bék tanyong dari pane. Bék tanyong dari pane. Peue cit? Peue ta lôn peugét. Tanyong bak lakoe, peue ta lôn, nyang beutingat malam nyoe, bék tanyong pane. Gara karu, gara-gara tanyong pane. Ya? Ban geuwoe lakoe, pane neuwoe? Sôi lakoe, peudawa. Peudawa tah? Peudawa puntông. Jih peudawa dua boh na, peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lé lakoe, geuseuôt peudawa puntông, ngak puntông dawa. Rupanya panyang dawa tang. Peudawa puntông. Bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin, Sidin Bausen. Bausen teuh? Usen ma keuh? Ka phon? Nyang keunan phon karu. Soe phon, "Mak mama that, gak-gak tatanyong bak droeneuh han kan droe." Nyang keunan phon karu. Bék nyan tanyong, peue ta lôn peugét. Peue ta lôn peugét. Lôn peugét ie, jeuet keu lakoe. Peue ie lôn peugét? Teh tarék. I peurumoh meuhi bangai bacut. Geujak u dapu teuingat geukiban teh tarék. Hantom kudeungoe kèe teh tarék. Palak geumeupeugét teuk teh lam ceriek geuboh taloe meugeuhu teuk ukeue lakoe. Geutanyong lakoe, "Peue ta nyang ka kamoe buet?" Nyang peugah teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Lé geupeuduek ie nan, geuduek aju peurumoh sampéng lakoe, meugeucupet bak sapai. Cupet bak sapai lakoe, uma, masya Allah. Keudeh bak bahu sia, dudoe meugeuklik teuk peurumoh geuh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon?" "Sakét pruet kah?" "Kon." "Peue cit? Sakét ulèe keuh?" "Kon." "Peue cit, ma keuh maté?" "Peue cit ka klik ka bunoe kah?" "Bang, neupeumeu'ah lôn." "Pakon, Bang?" "Lôn selingkuh." Beutôi lakoe ka trép. "Na lom lhèe buleuen barô." "Pat ngon pane aneuk agam?" "Ban tanyong lé, neupeumeu'ah ju keudeh." "Pat ka meuturi?" "WA, Bang. Ikirém tapi di malam, kuteun ikheun sayang. Lepak iteumeung lôn boi lôn." Dudoe meugeuklik di lakoe geuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droe?" Geutôi lakoe, "Ikèe pih lagèe kah." Mai droeneuh treb ka. Hei, tamong buleuen ka. Mai droeneuh pat meuturi ngon sinoe nyan bak Facebook. Tiep malam di inbox ku, kirém gamba uma, deh kirém gamba, kuteun. Teku, badan jih lagèe bak upa ka raya. Jih bak badan jih bina ka apa ku bina na. Itu oleh peurumoh bang ni, peurumoh along, bang, ka bèk ka peurumoh along. Ka teungoh-ngoh bèk lé. Droeneuh pih bèk lé jih, bang. Nyoe cit gara-gara HP haram jadah nyan. Kacok HP nyan keunoe kaba, gara-gara HP Android nyoe seulama jeuet kirém-kirém gamba, jeuet video call kaba keunoe tapéh. Kacok palée pam, pam, pam HP haram jadah. Gara-gara HP nyoe hanco di rumoh tangga nyoe. Watèe nyan peurumoh, man ukeue teuh teunak telepon keu bang, tabloe HP ten-ten mantong. Aman ni, bandua lé nyan kau lu klik-klik raya-raya, ka keu lagèe jih laju berpelukan. Tapi meunyoe han tatem talo, ya banyak reuloh rumoh tangga dia, malah salah dia, dia salah kau. Watèe geuwoe lakoe geutunyok peurumoh jikah nyan pakai. Geusoi peurumoh, "Mana keu geugah nyan pakai? Nam boh nam miet jih nyan pakai lé." Watèe nyoe ka nyan pakai lé. Salah ka, salah droeneuh, salah ka, salah droeneuh. Bujak rumoh Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Ai maksud lôn Pak Geuchik teungoh buat KTP ko, bèk oleh. Nyoe na rencana peupaké lôn ngon Pak Geuchik dah malam nyoe pun. Trok bak rumoh Pak Geuchik mantong paké, trok keunan udong ikeu Pak Geuchik paké kutu. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droeneuh, inong han jeuet paké. Beutôi lé peurumoh, han jeuet paké, han jeuet paké. Nam boh aneuk jeuet paké. Meunyoe han jeuet paké lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, daripada han neumeukawen ngon tiang Telkomsel. Nyan neueu Pak Geuchik itu lôn cit salah jih. Oh, bèk na salah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah ka, salah droeneuh, salah ka. Pak Geuchik meunoe lé. Apalagi sama dia, lah, aneuk tuha mu. Teududoe beutôi lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Alet ma keu Geuchik salah. Gara-gara salah tanyoe, rek keu salah gob lom. Tanyoe tampeuke tapi keudroe-droe, tapeusalah Geuchik lam gampông, tapeusalah nyoe, tapeusalah jih. Nyan kalon, maka nabi-nabi jameun peugah droe salah. "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, kheun Nabi Adam, phon kon Nabi Adam peugah salah droe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rupanya hana pre-pre doa nyan, doa Nabi Adam nyan mengenai dengan nyan nungku baina samawati wal ard, meugantung doa antara langét ngon bumoe. Hana teumbus watèe. Pajan barô geutueng doa Nabi Adam, bak 10 Muharram, cit Teungku kalon peristiwa 10 Muharram lam kitab Yanah, geupeugah inan phon laju meureumpok. Asyura 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Rupanya geutueng taubat Nabi Adam bak geukayét doa Nabi Adam, geutawasul doa ngku. Nam phon tawasul? Geucangkok doa meunyoe basa geutanyoe, geucangkok laén. Keu jih tanyoe doa tanyoe ngat geutueng lé Allah cangkok bak gob. Nyoe doa cangkok bak gob. Maka tanyoe jak bak kubu ureuëng malém jak meudoa. Nyang keu jih na peundapat ureuëng gob kan sisat meudoa bak kubu. Meunyoe tameudoa bak kubu cit sisat, hai bangai hai. Tapi nyang geupeubuet lé ureuëng Aceh kan geumeudoa bak kubu, geumeudoa bak Allah, geukayét droe geuh keunan. Maka cit neukalon teutawasul doa geutanyoe. Maka bak tabaca doa tanyoe, taneuk kidem Fatihah keu mak ti nyang ka lam kubu. Tapi watée tapeuphon, ila hadratin Nabi. Ya, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin. Ka ubena anbiya-anbiya mandum. Wal mursalin dan para rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ka cawiek bak malaikat lé. Malaikat, seluruh malaikat nyang toe ngon Allah muqarrabin. Alheuh nyan wa syuhada'i wa salihin, takait bak syuhada-syuhada, ureuëng syahid dan ureuëng-ureuëng saleh. Alheuh nyan summa khususan ila ruhi sahibi tariqati, nyang po tarekat, wa ahli salsilati, kepada po salsilah. Alheuh nyan ila ruhi man ajazani hazihi tariqati, kepada ureuëng nyang jok po tarekat, nyang jok peutarekat lôn nyoe. Alheuh nyan wa ila ruhi ummi. Ya, baru keu mak teuh. Al-Fatihah. Nyan, kadang takait doa. Nabi Adam geukait doa ngku. Dudoe neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat, ya, ngon phon ngon Nabi Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Aras bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Iya, ateueh langét keunam. Nyang bèk tanyong lé langèt keunan, mai bak meudawa lé ngon droen. Ka jula. Rupanya aras meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom geupeugöt? Nabi Muhammad golom geupeugöt lé Allah. Nyan, tapi Nabi Adam ka geumeudoa, pat katuri? "Wa lam akhluquhu, belum aku ciptakan." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupasoe roh, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh geupeuék rot ujong gaki, iék, iék roh, iék trok bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt ibeudôh iék, iék trok bak pusat ipiôh. Dari pusat iék trok bak dada ipiôh. Dari dada siap trok keunoe bak rukung, hinoe ipiôh. Nyan, nyang keujeuet tanyoe tageusut nyawöng meunan tanyoe. Geutarek nyawöng tanyoe. Dari ujong gaki jak nyawöng keudeh trok u dada. Siap teugleng. Nafah ka teugaga teuk. Ka trok bak dada, ipiôh hék. Rupanya siap iék trok bak rukung. Sigoe. Game over. Hana peue neukhém maté, hana peue neukhém. Droeneuh maté neukhém sang mayang-mayang. Nyan neukalon. Maka rupanya watèe trok keunoe nyawöng trok bak rukung, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulèe, siap meujungkak ulèe Nabi Adam. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.